Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 13 Mac 2021. Berita malam tu dipunka enggau projek Skim Nangkir Genturung Pendiau SPK Sadong Jaya ke mungkur tanah 64 ekar dipelaba tembu 5 April tu. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah projek ke beungkus lebih 34 juta ringgit nya dipelaba tembu nitih timpuh ke udah ditaga taja pan laun dipejalai. Buat masa ini ada terlewat sikit dari segi pelaksanaannya. Namun begitu kita telah pun cakap dengan pihak kontraktor agar dapat melaksanakan dan menyiapkan projek ini dalam tempoh yang telah pun ditetapkan. Yang kita sedari bahawa disebabkan oleh MCO macam-macam masalah dihadapi. Iya madah munyi nya maya ngabas projek SPK Sadong Jaya sehari tu tadi, seraya madah projek nya diatu dipejalai nitihka standard baru iya nya tanah dulu ditimbuk, jalai raya ditar enggau digaga sistem parit besemin. Berebak enggau nya Datuk Amar Awang Tengah madah SPK Sadong Jaya deka disikap enggau bemacham perengka guna baka surau, balai raya enggau padang. Ku iya, perintah negeri mega deka berundingka perengka guna dikena mantu rayat ti chakah ba pengawa bedaja enggau dagang jelan pemesai. Kita juga akan melaksanakan untuk kemudahan-kemudahan mereka yang ingin melibatkan diri dalam bidang perniagaan secara kecil dan sederhana. So dalam skim ini kita akan sediakan untuk cottage industry, cottage industry. Untuk masyarakat akan dapat melaksanakan yang berminat untuk terlibat dalam bidang perniagaan. Udah nya Datuk Amar Awang Tengah terus ngabas tabak projek Jalai Tebing Pantai PA3 Sadong Jaya, rembus ke Jematan Batang Sadong sereta disempulang Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Datuk Julaihi Narawi. Sama bisi ngulu pengawa nya Kaban Kunsil Negeri Adun Sadong Jaya Aidel Lariwoo enggau Adun Simunjan Awla Dris. Ba program ke sama, Datuk Julaihi Narawi lebuh dirandau madah projek Jalai Tebing Pantai PA3 Sadong Jaya nuju ke Jematan Batang Sadong iya nya projek ngemanah enggau nyeruri beungkus lebih 9 juta ringgit. Adun Sebuyau nya madah projek tu dipelaba tembu bulan Oktober 2021. Kita bukan setakat resurface, kita what do you call, strengthen, menguatkan raya, shoulder diatur balik. Sebab kalau kita nangga di sebelah tadi, kita membesarkan shouldernya, pavementnya, dan ada yang permukaan strengthennya si bagus, kita atur balik. So dia yang dimaksudkan rehabilitation dengan upgrading. Jadi sebab kita tahu rehabilitation dengan upgrading ini amat perlu sebab jalan tu adalah jalan utama yang akan digunakan sementara kita menunggu jalan utama kedua siap. So second trunk road will be bypassing this area. Terus nampung isi berita rakyat di negeri tu ke kurang penatai pemisi tau ke betikas penyeranta oleh minta skim bantu anak miat di baru upis pengintu pendiau raban bangsa. Kenuk Kok Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti Orang Induk Ruang Bilik Ngau Pemansang Anak Miat kemega Adun Dalat Datuk Seri Fatimah Abdullah tikas bantunya udah diradu kenyau Januari 2021. Kadar baru di bawah skim bantuan kanak-kanak, maknanya tahu bayar anak-anak pergi school, form 5, form 4 ke primary school ke tadika ke ji, ataupun ke universiti ke, asal lagi school, bantu dana di bawah pendapatan isi rumah bawah garis kemiskinan, memang miskin. Jadi bantuan yang boleh dipohon ialah bantuan di bawah skim bantuan kanak-kanak. Kadar baru untuk bermula dan berkuat kuasa Januari 2021 adalah mun anak telok 7 tahun ke bawah, jadi bantuan untuk anak tersebut adalah 200 sebulan. Dan kalau anak telok 7 tahun ke atas, bantuan setiap seorang adalah 150. Maya berjakuk buat program nyuak kebantu kereban sekolah buat dalat hari 5, Datuk Sri Fatimah madah kereban sekolahnya dikena ngelempung ke tating belanja balak Pak Indai tau ke pengibun lebih lagi sidak ke bisi anak di belanja nyerumbak pengawak berpungkal nurun sekolah. Pantuk mata duit one off penyampau RM100 ungkup siku nyentuk dua iku anak ke agi bersekolah enggau RM200 ngagai sidak ke bisi lebih tiga iku anak. Datuk Sri Fatimah megak madah program Yayasan Pelajar Dalat ditumbuh dikena mantuk peranak Dalat ti dekat nampung pelajar sekali ke ngagai universiti di menua tu tau keluar Sarawak College tau ke Pom 6. Sidak ke bisi nerima bantu baka ke dirintai tu. Berbak enggaunya siku penerima bantu tu Nurul Azimah Saharudin meri terima kasih ngagai Datuk Sri Fatimah laban udah meri bantunya. Assalamualaikum. Saya melanjutkan pelajaran ke Universiti Malaysia Sarawak dalam kos kejuruteraan kimia. Terima kasih kepada YB kerana sudi memberi bantuan kepada kami. Belak meri kasih ngau muji bantu tu ianya siku indai tunggal Nur Syawal Syafiqah Abdullah. Ribuan terima kasih agak YB atas bantuan awal persekolahan untuk anik Koda Laweh lah. Sangat membantu lah zaman ajar kan. Ngaliah ngagai berita di Serian, Menteri Dagang dalam menua enggau perkara pengguna Datuk Seri Alexander Nanta Linggi bisik nemuai ngagai Upis Menteri Dagang dalam menua enggau perkara pengguna KPDNHEP Pampang Serian kemari. Penemuai Datuk Seri Alexander Laban dekat berarti ke Upis buat bangunan ke sebelah tu kemendar nyadi palan recreation Saberkas Pampang Kedup. Pengudah berunding serta belak setuju Adun Kedup Martin Ben ngemendarkan bangunannya dikena KPDNHEP Sarawak kenyau Disember 2020 nyadi upis ungkup upis KPDNHEP bagi Menua Serian. Nya alai Datuk Sri Alexander ngarapkan nengah permisi upis KPDNHEP-nya nyadi pengawak bala pegawai KPDNHEP dekat mujur agi serta meri pemai ngagai mensia mayu. Ngalih ngagai report program imunisasi COVID-19. Division 1 Infantry Malaysia kena hari 5 udah berjalan ke program imunisasi COVID-19 Soldadu Darat Renggat Formasi 1 Division ber-6 Bengkah Palan merik vaksin PPV di negeri Sarawak. Palan tu nyengkaum bakal ke diayan ketuk. Pengawak nganjur vaksin Comirnaty ari Pfizer BioNTech ke PPV Sibu, Bintulu enggau Miri diulu ke Kapten Amir Rahan ngena bilun TUDM CN 235 bekejang ari pengkalan udara TUDM Kuching pukul 7 pagi nuju palan keterubah ianya Sibu. Pengudah datai buat padang bilun pukul 7.55 pagi, Raban staf terus nganjung 171 vials vaksin ngagai Kapten Dr. Awangku Zulhilmi, Awangku Ibrahim ungkut 1026 penerima di Sibu sebedau nampung pejalai ke Bintulu pukul 8.10 pagi. Bisik 12 ikut sodadu bagian berubat bertuai ke Kapten Dr. Zul Haris Husin dititah tim bertucuk company bagian berubat A Battalion 1, bagian berubat Bintulu laban bagiannya nadai PPV. Sepenyampau 43 vials vaksin diagih ngagai 258 penerima. Palan kepenudi ianya Miri lalu bisik 81 vials vaksin ungkup 486 penerima diagih ngagai Palan Berubat Raban Sodadu PPAT 20 RAMD Kem Sri Miri. Berita udah tu Gerempung Kontraktor Petroleum Sarawak, SPEKA, ngembuan juluk deka nyadi pengiring industri minyak enggau gas di Sarawak nengah pemujur numbuhka SPEKA Konsortium Sendirian Berhad. Kenu ku Presiden SPEKA Datuk Rahman Lariwoo iya andal amat bala kaban dalam konsortium nya bela bisi pengulih ngangkatka industri nya bepelasarka peneleba ke dikembuan sida sebedau tu. Harapan saya sebagai Presiden Konsortium SPEKA Konsortium Berhad, Sdn Berhad akan menjadi salah satu Serikat Gergasi di Sarawak di dalam bidang oil and gas dan saya penuh berpenuh keyakinan dengan kemampuan ahli-ahli di dalam konsortium boleh melaksanakan kerja-kerja seperti yang dibuat oleh gergasi besar seperti Dayang, seperti Serba Dinamik dan seperti Sapura. Saya betul berpenuh keyakinan kerana mereka adalah tulang belakang sebelum ini yang menjalankan kerja-kerja yang diawat kepada mereka sebelum ini. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pengudah betuaika Aum Besai Enda Disadang, EGM, gerempung nya sehari tu. Tuju aum nya diatur dikena ngenukuka atur nyiri Exco SPEKA ungkup timpuh 2021 ngagai 2023 enggau ngemendarka penumbuh SPEKA Konsortium Sendirian Berhad. Nya alai Datuk Rahman ke nyadi Presiden Konsortium ngarapka perintah negeri nengah Petros ulih meri peluang ngagai SPEKA enggau bala kaban iya ngambi bagi dalam industri nya. Kita berharap pihak kerajaan negeri dan terutamanya Petros serta pemain penggiat yang besar seperti Petchem memberi kerjasama kepada SPEKA dan ahli-ahli kami yang berada di seluruh Sarawak untuk memberi sedikit peluang kepada mereka di dalam industri oil and gas di Sarawak. Dan saya berasa bangga kerana buat masa sekarang kita ada sedikit peluang diberi oleh pihak Petchem untuk mengikuti perkembangan projek mereka di Bintulu dan di mana ahli-ahli kami begitu mengharapkan mereka mendapat peluang dan ruang di dalam projek yang mereka akan laksanakan nanti. Tusun nama Exco SPEKA 2021 ngagai 2023 baka ke diayan ke tu. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.